Aleluya, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Amén, hermanos. Vamos a cantar esta adoración que dice: "Dios está aquí". Amén. Sí, Señor. Aleluya. Dios está aquí. Tan cierto como el aire que respiro, tan cierto como la mañana se levanta, tan cierto como yo te hablo. Una vez más, Dios está aquí. Dios está aquí, aleluya. Tan cierto como el aire que respiro, tan cierto como la mañana se levanta, tan cierto como yo te hablo y me puedes oír. Sí, Señor, aleluya. Santo, santo, santo. Mi corazón te adora. Mi corazón te sabe decir: Santo eres tú. Dios está aquí, aleluya. Tan cierto como el aire que respiro, tan cierto como Cuando la mañana se levanta, tan cierto como yo te hablo y me puedes oír, tan cierto como yo te hablo y me puedes oír, tan cierto como yo te hablo y me puedes oír. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Santo eres, Señor. Querido hermano, quiero que me acompañen con sus palmas. Vamos a cantar esta alabanza que dice La cosecha. Amén. Amén. Alza tu voz y mira, la cosecha está lista, el tiempo ha llegado, la mies está madura. Esfuérzate y sé valiente, levántate y predica a todas las naciones que Cristo es la vida y será. Llena la tierra de su gloria, se cubrirá. Como las aguas cubren al mar, y será, será, será. Llena la tierra de su gloria, se cubrirá. Como las aguas cubren al mar. Alza tu voz y mira, la cosecha está lista, el tiempo ha llegado, la mies está madura. Esfuérzate y sé valiente, levántate y predica a todas las naciones que Cristo es la vida y será. Llena la tierra de su gloria, se cubrirá. Como las aguas cubren al mar, y será, será, Señor. Llena la tierra de su gloria, se cubrirá. Como las aguas cubren al mar. No hay otro nombre dado a los hombres que Jesucristo, que es el Señor, y será. Llena la tierra de su gloria, se cubrirá, se cubrirá, como las aguas cubren al mar, y será, será, Señor. Llena la tierra de su gloria, se cubrirá, como las aguas cubren al mar. Avívame, avívame con tu espíritu. Avívame, avívame con tu poder. Y será, será, será. Llena la tierra de tu gloria, se cubrirá. Como las aguas cubren al mar. Y será, será, Señor. Llena la tierra de tu gloria, se cubrirá. Como las aguas cubren al mar. Amén. Gloria a Dios. Que Dios los bendiga, hermanos. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Bueno, en esta iglesia es costumbre, hermanos, que todos los que son pastores se sienten en el púlpito, aquí adelantito. Así que no conozco ahora quiénes serán pastores. Gloria a Dios. Pero es costumbre y yo les invito, ¿ya? Si usted es pastor, misionero, ha llegado del extranjero o pastorea una iglesia aquí en Bolivia, pues puede pasar y sentarse aquí adelantito, ¿ya? Eso, por favor, como en su casa, y a todos los hermanos que han venido, pues siéntanse como en su casa, sean bienvenidos, es la casa de nuestro Padre, y bueno, hermanos, esta es también nuestra familia. Gloria a Jesús. Gloria a Dios. Habrá pastores que puedan. Gloria a Dios. Gracias al Señor. Aleluya. Bienvenido. Bienvenido. Tome asientito. ¿Hay algún pastor más? ¿No hay más pastores? Gloria a Dios. Aleluya. Bueno, yo solo quiero darles la bienvenida, ¿no? A los pastores que vienen. ¿Cuál es su nombre? Ah, el pastor es el que está ahí en la foto. Es otro. Ah, gloria. Entonces, el pastor Shin. Entonces, miren, pues es una alegría, ¿no? Que gente de otro país esté con nosotros, es una alegría, hermanos, ¿ya? ¿Hay alguien del extranjero? ¿Alguien más que no sea de Bolivia? ¿Todos son bolivianos? Bueno, qué bueno, ¿no? Pero, hermanos, queremos resaltar la presencia de una persona que deja su país. No es nada fácil, hermanos, dejar su país, cambiar toda su cultura, toda su costumbre y venirse a vivir a un país desconocido. Hermanos, yo he pasado tiempos difíciles, mi pastor era misionero, y yo he visto, hermanos, pasar momentos muy duros. El pastor que fundó esta iglesia se llamaba José Fernández Neto, brasilero. Él vino con sus tres hijitos, el último de 3 meses y el mayorcito de 7. El mayorcito de 7 y el último de 3 meses. Y al chiquito de 3 meses lo dejaron. Se vinieron así, la dejaron con la abuelita en Brasil, porque era muy pequeño para el viaje. Y vinieron en, lo llaman el tren de la muerte, que se viene desde Brasil, pasando por Puerto Quijarro y llegar hasta Santa Cruz. Decían que ese tren hay veces llegaba y a veces no llegaba. A veces llegaba, pero descarrilándose dos veces en el viaje. Dos veces se descarrilaba antes de llegar. Por eso lo llamaban el tren de la muerte. Y bueno, él llegó así, hermanos, y un día quedó en una casa sin puerta, sin piso, y ahí viviendo, y vivía porque un hermanito le regaló una carga de papa, y comió la papa hasta que se terminó, y cuando se terminó dijo: "Gracias, Señor, por la papa", porque ya estábamos cansados de comer papa y papa, que no había más. Entonces él dijo, la iglesia que lo mantenía de Brasil lo abandonó, y no le mandaba más su ayuda, y él decidió suicidarse, porque dijo: "No aguanto ver a mis hijos sufrir de hambre, y mi esposa durmiendo en una casa que no tiene ni puertas, no teníamos ni siquiera un catre". Entonces él salió a la carretera y el Señor le dice: "Vaya al banco, ha llegado tu ayuda". Y cuando él fue al banco, pues los del banco ya lo conocían, porque él todos los días iba a ver si alguien le mandó algo de Brasil, y no había nada. Entonces apenas lo vieron llegar y dijeron: "Ah, no hay nada para ti". Y él dice: "Por favor, revise por si acaso", ¿no? Y bueno, la señora cajera del banco revisó y bueno, había un dinero, y con eso él alimentó a su familia y se fue a Brasil. Cuando llegó a Brasil se encontró con un pastor en un taxi y dice, el Espíritu de Dios habló a este pastor, se llamaba Juan Núñez, y le dice: "Ayuda a ese misionero". Y entonces él se da la vuelta y dice: "¿Quién es usted?". Le pregunta todo en el taxi: "Soy misionero brasilero, estoy en Bolivia". Y este era un pastor jubilado del ejército. Él había trabajado como soldado y ya estaba jubilado. Y estaba pastoreando una iglesia pequeñita en una casita alquilada, donde él tenía un techito de calamina hacia la calle, ahí hacía los cultos, y atrás había un cuartito y ahí vivía. Entonces él dice: "Bueno, voy a dar mi sueldo". El sueldo de jubilado que él tenía, él se lo comenzó a mandar para este misionero aquí a Bolivia. Y él se quedaba pidiendo a los hermanos: "Hermanos, traigan arroz, traigan aceite, traigan azúcar para ayudar a la iglesia, estamos en momentos difíciles". Pero él mandaba el sueldo de jubilado de él para el otro que estaba aquí en Bolivia. Y la obra, hermanos, fue así. Es así como empezó esta obra. Y Dios, hermanos, levantó de una manera increíble la obra misionera. Y les estoy hablando del año 1985. Desde el 85 hasta aquí, nosotros tenemos más de 300 iglesias construidas en todo el país. No estamos contando las que están en lugares alquilados, en casas de hermanos por ahí iniciando. Solo templos constituidos, construidos con casa como esto, tenemos un poco más de 300 desde ese entonces. Bueno, pero no ha sido nada fácil. Ahorita, por ejemplo, en el Chapare tenemos muchas iglesias y algunas ya están seriamente atacadas por el asunto del problema que hay en Bolivia. En la última elección nos han cerrado tres iglesias porque después de la elección en una comunidad se encontró que algunos no habían votado para el MAS. Y por esa razón dijeron: "Ah, pues los hermanos deben ser". Y supusieron que fueron los hermanos que no votaron, y por esa razón cerraron la iglesia. Un año ha estado cerrada, tres iglesias han estado cerradas. Y ahora estamos otra vez entrando en lo mismo, porque allá no hay nada, ¿no? Ahorita el que dice, el que manda y el que hace todo es Evo Morales, ¿no? Ahorita no hay ni el ejército, ni la policía, no hay ni bancos abiertos, todo se ha cerrado. Entonces la situación es difícil. ¿Y qué será de los hermanos ahí? Entonces, cualquiera que comience a decir o hablar algo en contra o a querer un cambio, la iglesia es la que está directamente afectada. Entonces, podemos decir, hermanos, que la iglesia en el Chapare está en el ojo de Satanás, ¿no? Satanás está mirando a la iglesia y, bueno, nunca ha sido fácil, siempre ha sido difícil, pero en estas dificultades que el Señor nos ha permitido pasar, hemos crecido. Amén, hermanos. Hemos tenido grandes dificultades económicas, hemos enfrentado hasta peleas. Yo cuando tenía 21 años, una vez los hermanos se nos levantaron en nuestra contra y se hicieron dos bandos dentro de la iglesia. Unos estaban con palos y otros estaban con karatistas contratados. Y fue muy difícil, hermano, y soportamos, resistimos. Gracias a Dios no nos agarramos a golpes, pero ahí estaban los hermanos, algunos con palos, otros con chicotes, dentro de la iglesia, en una reunión. Entonces, ¿y eso culpa de qué? Del sindicalismo. El sindicalismo en Bolivia es fuertísimo, ¿no? Entonces, y muchos quieren manejar la iglesia como sindicato, y gracias, pues, a esos se llevaron grandes problemas. Pero, hermanos, solo para que ustedes sepan que hemos pasado momentos difíciles de todo lado, tanto económicos, tanto como sociales, tanto como en la salud en tiempos de la pandemia. Ha sido muy difícil para nosotros, pero podemos decir que Dios es grande, Dios es poderoso, Dios está con nosotros, está con usted, está conmigo, está, como verán, hermanos, en otros países, está aquí también con nosotros. Amén, hermanos. Entonces, pues, la unidad que nosotros tengamos, eso va a ser nuestra fortaleza, porque la palabra del Señor dice: "Mira cuán bueno y cuán delicioso es habitar los hermanos juntos y en armonía". Toda una vida, hermanos, vamos a ser diferentes. Siempre vamos a pensar diferente. Siempre va a haber esa diversidad de pensamiento. No nos aparecemos en nada los unos a los otros. Pero, hermanos, ¿cómo es que vivimos juntos y como hermanos? Justamente con ese espíritu que tenemos de Dios. Todos tenemos ese espíritu de Dios y a través de eso, hermanos, nosotros llegamos a concordar, a llevarnos los unos a los otros, a soportar al más necio, a soportar, a ayudar al más débil, hermanos, porque algunos hermanos hay muy necios y a veces hay que soportar, ¿no? Hay que aguantar, hay que tener paciencia. Entonces, hermanos, pero es así, amén, hermanos. En toda iglesia es así. Pero, hermanos, ahora que estamos juntos, conociéndonos, pues yo aprovecho para decirlo, que yo, hermanos, acepto a ustedes plenamente como mis hermanos, ¿no ve? ¿Por qué? Por Jesucristo, ¿verdad? Por Jesucristo. ¿Somos diferentes? Sí, somos diferentes. No hay ni uno que se parezca el uno al otro. Pero el amor de Cristo que está en nuestros corazones es el que nos hace andar juntos. Amén. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Amén, hermanos. A mí me dijo un pastor cuando me estaba haciendo un matrimonio y le ponen un lazo, ¿no? Una cadena, ¿no? A los que se casan. Y me dice: "¿Sabes por qué es esto?", me dice. "¿Por qué?". "Esto es, pues, una correa que se lo pone a los bueyes, a los toros, para que caminen juntos, haciendo la misma fuerza y en una misma dirección". Y dices: "Ocurre que los bueyes son unos animales medios mensos, que si no se los amarra, no caminan juntos. Es necesario amarrarlos", dice. Así igual este significado tiene esta cuerda. Y por eso los amarramos a la pareja para que caminen juntos. Entonces nunca van a ser igual, nunca van a igualar, ni siquiera van a pensar de la misma manera. Tienen un ADN diferente, tienen otro apellido, vienen de otra familia, nunca van a ser igual. ¿Qué es lo que tienen que hacer? Dice: "Aprovechamos primero para amarrarlo. Y hay que hacerlos trabajar". Entonces, cuando los soltamos a los bueyes y le quitamos las correas, se van por diferentes lugares, ¿no? Pero entonces hay que tenerlos amarrados y trabajando. Entonces, hermanos, todo cristiano se mantiene ocupado, caminando en un solo rumbo, solo en el servicio. Solo, hermanos, con la dirección puesta en Jesucristo. Amén. Gloria a Dios. ¿Hay algún otro pastor que llegó? Puede sentarse aquí con nosotros. Gloria a Dios. Luego, hermanos, ya vamos a dar al pastor. ¿Cuál es el pastor que va a enseñarnos esta noche? Pastor G. ¿Es usted? Es él. Pastor Jin. No sé si digo bien, pero aprendí un poco de Jackie Chan. Bueno, gloria a Dios. Bueno, hermanos, voy a pedirle que tomemos toda la atención posible y tratemos de aprender, ¿ya? A ver, vamos a habilitar un micrófono más para traducirnos aquí. ¿Quién va a traducir? A este ladito. O allá, allá mejor. Para ustedes. Ustedes. Para este lado. Sí. Este vamos a usar para el traductor, ¿ya? Gloria a Dios, aleluya. Kamisakisipktas, hermanonak, hermananaka, karumana. Wali kusisiñawa aka horasan jumanakamp jikisiñaxa. Pastor Kim Kisun jupawa Tatitun arupa. Aka evento walja reunionaniw jupaxa alcaldiampi. Ukat wakiyasipkaraktu aka Bicentenario Bolivia aylluk aka mara 2025 ukataki. Ukatwa pastor Kim Kisun nayampi purinipxarakta, uka Corea del Sur ukat jutapxarakta. Nayax sutixaxa pastor Shim Kim Sun satarakiwa. Nayax uka Corea marka uka Pusan uksatara jutaskta. Ukat wakiyapxarakiris nanakaxa uka aka alcalde Chuquisaca yanapki ukanakampi. Qararusti, Corear sarxapxa qharururakiwa. Ukat nax wali yuspagararakta, Tatituwa jumanakampi jiwachata nayaxa Tatitun arup qhanañchasipkaraksma. Thaqtañäniwa. Qillqata Números. Tatitux parlxayrakïna. Kuntixa. Ukatsti uka wakxa jupan uñjatap lip'ichipa, aychapsa, wilapsa, ukhamaraki wanupsa, ukxarusti sacerdotexa cedro lawa aptasina mä lisu rama, ukhamarak mä wila tela apxarupxi minaru jaquntani. Wakaxa mä nanxankiwa ukaru, ukatsti sacerdotix isipa t'axsuni. Uka ukhamarakiw janchipas jariqasini. Taqi ukanak lurasasti campamentor ukhamaraki. Ukhamarakiwa kawkïritixa jaqitix waka manq'an ukanak isipa t'axsusini, janchipsa jariqarakini. Ukatsti janiwa q'umachkati jayp'ukama. Mayni q'umachat jaqisti, nakhantayän wakan qillqanak apxarwasina mä q'uma chiqaruwa uchanini, campamentut anqaxaru uka qillqasti Israel markan q'umachasir ukanakawa, kawkïritix qilla aptanki uka isipasti, ukasti janiwa. Ukata kimsa uru jan ukaxa paqallqu ura. Se escucha ruido y este lastima el oído. Ch'arma ullaraskasa. Jumanakasti aka Tatitun arupanak tuqiw jumanakax wali bendición katuqapxarakïta. Kunasa Tatitun chuymapaw akan qillqataraki. San Juan libron kunjam qillqataskisa. Jumanakasti ullarapxam Tatitun arupa. Aka qillqatasti nay Tatitux arsurak parlarakiwa. Kunawsatixa Tatituxa parlaskan ukax janipï machaq testamento utjkänti. Kunawsatixa mundunkaskäna. Aka mundun Jesucristo kunjamasa Jumanakasti katuqapxasmawa wiñay jakaña. Kan qillqataskiwa. Kan qillqatansti kunasa. Tatituxa uka alaxpach akapach luraskarakïna. Janiw utjxänti kuna lurañas Tatitutakixa. Suxturusti jaqiruraki luraraki. Kunstix qalltki aka mundun qalltkixa, aka janiw kunas lurañäkarakïnti. Kunakisa uka taqi kun luratäki ukatpï jaqix, ukarukipï jupanakax sum sarnaqapxañapän wali kusisita. Kamsis Tatitun arupanxa, nayraqatanxa, qalltäwina. Kamsisa, Tatitux alaxpach akapach luri sixaya, payirinsti kamsarakisa. Aka uraqisti ch'usakïnwa. Kunatixa aka patan ch'usa wasarakirakïn sipï. Janiw yatkayätanti sumxa. Aka uraqisti aliq ch'usakirakïna. No hay audio. No se escucha. Kunatsa Tatitux, no se escucha, no hay audio. Kunatsa aka uraqix ukham wali jan walïkanxa. Tatituxa suxturkama, suxturkama. Paqallq'uru pax samararakïnpi. Jumayattaxaya, uka qillqatana, nayraqat qalltäwina. Janir juchanchaski, kunawsats juchax mantana aka mundoruxa ukhama. Juchax mantanirakiwa, mä chacha tuqiw mantanirakixa. Aka mundonsti juchaw mantaniraki, aka mundoru. Khiti tuqi. Uka juchasti chuymapanakaru mantana. Mant uka mistwa janiw ukhamäkarakitixa. Mä chacha tuqiw mantani aka juchaxa aka mundoru. Uka mä chacha khitisa, Adán ukarakipï. Adán chacha tuqiwa juchaxa aka mundur mantanaraki. Uka kuntix jupax apkäna, uka ciencia del bien y el mal uka quqata. Aka juchasti aka mundur mantani, uka jaqir manti, aka mundur manti ukatsti, uk uñjasa, Tatitux uk uñjasa samaraspati. Ukhamaraki uka hermano casadonak, jumanaka wawanïptaxaya, casaratanakaxa, wawamanak uñchasi, suma jiltaski, nanakax sumar yuspagarapxsma, wawapanakas may problema sartaspasti. Nayaxa wawax uñjarakiyäta, nietoxanaka. Nan wawaxasti África uksan wawaxax qhanañchaskaraki. Wawaxasti mä misioneron warmiparakipï. Kimsa mar qhipasti, nan allchhixawa naciskarakïna aka kimsa mar qhipata. Uka 16 octubre phaxsi, uka maynïrix allchhixax naciskaraki. 17 octubre, uk ururakiwa naciñapana. Uka jurdunski ukax ña ch'antata wawar sasa. Janiw walïkaspati. Uka pä semanat nayraqatatsti, ukharakiwa. Kunawsatix wawachasxa ukhasti, ukata. Mayjapï ajanupas janchipas. Uka wawasti, khitis uk solucionañapax. Awkipanaka solucionañapax janicha. Juchapï mantix uka jaqinakaruxa. Janiwa Tatituxa descansañ puyrkarakïnti. Uka repos Tatitun jaqin juchapapï uka jan samaraykitix. Uka Génesis Apocalipsiskam qillqatana. Kunjamsa uka, kunjamsa jupax walichaspa jall ukap qillqataskarakixa. Aka Tatitun arupan tuqiwa jiwasanakax jikxataraksna suma wiñay jakaña. Wiñay jakañ jiwasax jikxatsna Tatitun arupana. Jan ukax wiñay jiwañch katuqapxani, jall ukarakipï aka Tatitun arup tuq jiwasanakaxa yatiskaraktana. Uka Tatituxa khithani yuqaparu Jesucristo aka mundoru qhispiyañataki. Aka números qillqatansti, kamsis aka Tatitun arupan qillqataski. Mä uru Moisesar jawsäna uka monte Sinaí uksar. Uka Tatitux churarakïnwa mandamientonak jupa Moisesaru. Kunawsatix katuqkän uka mandamientonakxa, ukat uka juchanakasti, uka juchaxa Adanatxay utjchïnxa uka juchax qalltata. Uka Moisés tiemponsti uka mandamientopï katuqapxarakïna. Adanat Moiseskamasa janiw utjkänti. Uka tiempona, uka conciencia utjkaspa jall ukhama. Concienciatpï jiwasanakax yatiraksnaxa juchasanakax. Kunatsa uka mandamiento Tatitux apayniñapana. Ukat jaqinakasti amuyapxarakina. Nanakax suma jakapxirista sasa ukham jupanakax amuyapxarakina. Kunatsa uka mandamiento jaqinakaru churanïna. Janipï uka mandamiento apayankitixa jiwasanakan phuqhañastaki. Kamsisa Romanos qillqatanxa. Uka kuntakisa jiwasanakax yatiñasataka, uñt'añasatakiwa uka mandamientonakax apayaniraki. Janiwa khitisa uka obra tuq justificatäkaspati. Ukapï Tatitun leypaxa. Taqpach jaqinakaru ukax llupantaraki. Uka mandamientos, uka juicio Tatit nayraxan uk jupanakax apanukurakini. Kunawsatix katuqki uka mandamiento. Ukax jiwañarakipï purinïnxa uka pueblo Israel ukarux. Uka jupanakax adulterapxän, ukatas 3000 uka jiwarapxarakïna. Tatit tuqiw arusipxän, ukanakax jiwarapxarakïnwa. Ukatwa Tatituxa Moisés tuqi uka mandamientonakxa jan phuqki, ukatpï uka juchaxa qhanstaraki, uñstaraki jupanakaruxa, kunatakisa jupanakar qhanañchañataki chuymanakaparu. Kunjamsa uka juch jiwasax chhaq'umachasnax sasaw jupanakax munapxarakïna yatiña. Uka monte Sinaí uka katuqaskasasti, janipï fáciläkiti, janiw mä postink urukjakix ukankarakispatix sasa. Kunas uka postink uru uka tabernáculo Moisesar uñachayarakïn, uka rurakipï ukan jupax tartarakïnxa. Kunjamtixa uka templo alaxpachana Moisesar uñachayani. Uk pachpa jupax utacharakïna aka uraqiru. Ukax satapï tabernáculo sataraki ukax. Kunawsatix juchañchasipxi aka, uka tabernáculo tuqirakiw, jupanakax q'umachasirakïna juchapanaka uka tuqi. Uka Éxodo libro qillqata, Números, uka kunjamsa juchanakas q'umachasna, jall ukham ukan parlaskarakixa. Nayax kunas ak jumanakaruxa arxayapxsma aka Tatitun arupa aka Números qillqatana. Nar Tatitu Churitu mä uraki jumanakaru arxayañataki. Aka arunakax walja misun mä ordenanirakipï mä lineana. Kunjamas akaxa ordenatäskaraki. Akan sarakipï mä jaqiwa juchachasi sixaya. Uka jaqisti juchachasixay kunjams jupax juchapat q'umachatäspa, jumanakaw intintipxtati. Nayraqatasti utjarakiw mä chachaw utji juchani. Ukat uka juchap jariqañataki, q'umachañatakisi kunjams jupax q'umachasispa mä cordero tuqi. Aka Números qillqatasti aka 12 ukansti maysarjamapï parlix. Janir juchanchaski mä chachawa. Jumanakax yatiskasa, kunjamsa nayraqat juchanchasïta, juchachaschïtaxaya. Wachtat jupax juchanchasin maya mayampi. Tatitux sarakiwa. Jumasti aka jucham jariqasim nayraqata. Ukat jumax nayraqat jucham jariqas, ukat wachtat juchanchasim jall ukhama. Uka chachasti juchanchaschixaya. Kunjamsa q'umachasiñapa jupax juchanakapata ukpï akan parlxayaskarakstux. Mä chacha juchanchasi, ukat Janir juchanchask ukat jupax q'umachasi. Aka qillqatansti, kunjams parlaski aka Tatitun arupana. Janiw aka nayraqat jaqi juchanchasi. Kuns lurañapaxa, jupasti juchap jariqasiñapawa. Kunjamsa jupaxa juchap jariqasispa. Mä wak'apanima. Mä wak'apanima. Ukasti, uka Elisías sacerdote, juparu churam, ukatsti jupaxa campamento anqar irpsuwayasinxa, jupaxa uñkata kharinukuyani, Eleazar sacerdotesti, nuk'anapar mä wilaru aytasinxa, paqallqu kutiwa jikisiñ carpa tuqiru ch'allt'ani, ukatsti uka wakxa jupan uñkataw na, janir juchanchaski ukat uka wakxa wallku wilap wartasa jiwayi. Janipï jiwkiti ukat nakhantayki allkhumakitix, kunastix nakhantayi, kunastixa nakhantayi, kunsa ukar apantañapa, suxtirin kamsisa. Ukxarusti sacerdotexa cedro lawa aptasina, mä hisopo rama, ukhamaraki mä wila tela apxarusinxa, ninaruwa jaquntani, kawkhantixa wakaxa nakhantaski ukharu. Uka wakasti, uka Tatitun ch'iwiparakipï. Tatit Jesucristowa uk nakhantayasi jiwayaraki. Akarux kunsa uchañapaw sixaya, kunsa apantañapaw sisa. Uka cedromp hisopomp uchañapaw sixaya, lawa. Ukatsti, uka manqhar mä wila tela apxarusina ninaru nakhantaypan sixaya. Kimsa uk apantañapaw, juntukiñapaw mantañapa, kunsañs mun uka kimsax. Ukax chiqati, hermanonaka. Kunats junt apantañapa, uka cedro, uka hisopo, ukanaka, kunatsa uka junt apanta. Aka Tatitun arupanpi jikxatarakiñänixa, kunsañs muni uka. Taqtasmati. Reyes qillqata thaqtapxa. Reyes nayrïri qillqata 4 jalja t'aqa. Kunaw qillqatas. Taqi yatiñawa jaqinakat sipansa juk'amp yatiñawa itan uka sipana juk'amp yatiñaniwa, jupasti sira ukan wawpänwa ukhamaraki. Uka Salomón kunjams lurkäna. Salomón ukax walja cosasnak parlarakïna. Uka quqanakat parlarakïna. Uka taqpach uka irunak quqanakat uksat parlaraki. Ukat, uka cedro, uka Líbano, uka isupall uksa, jawjats miski uksatpach parlarakixa. Uka quqanakasti, uka cedro, uka kunatix isup uksat miski, uka juk'amp misthuki, ukat juk'ampi urarakipi. Kunatix uka cedro uman, uka isup ukasti. Kunatix taqpach uka irunakachi, uka quqanakachi, uka taqpachatpi parlaskarakixa. Jumanaka intintipxistati? Kunasatixa uka juntnak jantayixa, uka cedro, isup uka juntuk uchixa. Kamsañch muni. Taqpachpi, taqpachat parlaskarakixa, uka jumanaka uk intintipxstat uka partxa. Kunatixa uka escarlatat parlarakixa. Uka escarlata kamsañch muni. Uka mä wila tela apxarusinxa. Kuna coloras ukax. Uka Isaías ukan qillqata kamsis ukana. Juchamanakasti uka wiljamaw sixaya. Juchamanakax uka wiljamawa, pero ukasti juchamanakax tukuyatarakini mä janq'u khunur tukuyataniw, uka colornakat parlaskaraki, uka colorat parlaraki. Uka escarlata, ukat parlaskarakixa. Kunawsatix uk nakhantayaski, uka wak nakhantayki ukaxa. Ukasti mayakpi, uka escarlata, uka mayakpi nakhantayarakixa. Aka ukasti, jariñatakix taqpach juchanak uk uñjañataki intintiptaxaya. Uka wakasti kuna horaskamas uk nakhantayani. Uka q'al qhinaykama. Ukham nakhanta. Taqikuna ukham nakhantxa qhiyakixixaya. Q'al tukusxiwa. Taqpach juchasnakaw tukusxi. Umachataxtanwa. Ukatpï katuqarakixa, uka qhina. Qhilla. Uka qhilla, kunawsas uk usani uka qhilla. Kunawsatix, mayntix llamkt'iki, jaqiru, janiw walïkit ukatsti. Juchanchasiw jupax, jucha uñstiwa. Kunjamatsa uka jucha jupax apaqasispax. Uka umampi juntasin ukampixa, uka qhillamp umampi juntasin juparuxa, ukampirakiw. Uka qhillampi juchanchaskiyäll ukarurakipï wartarakixa. Ukatpï kamachanis ukatxa. Kamachpachasa uka, ukham qhillamp, ukham umamp ukat juchanchaskar warxatki, jupax q'umakixarakipï juchapatxa. Kamsañch mun akarux. Jumax juchanchastawa. Jumax juchanchastawa. Janir juchanchast ukat jumaxa juchamatakix wakiyatax jariqatax chayataxay. Inasicha. Juman juchamax jaritax. Uka wakanakantat uka qhillawa, ukapi, ukax testigorakix, ukat ukamp warxatasa uka jaqirux. Ukat aka jaqisti jupax juchararachinxay, jupax q'umachataxiwa, q'umachasxaraki ukamp, uka qhiyampi. Pä jaqi utji. Panini juchanchasi. Pä jaqi juchanchasi. Akiristi. Uka qhillsti wartiwa. Ukham wartasasti. Ukatpi jariqarakispawa. Nayansti nax juchanchasiraktu. Uka jumamp wartas kunjamsa uka q'umachaspasti. Jan uka jan ukham wartamp sas. Uka janiw munkit jupampa. Ukhamasti juchararakikirasxanixa. Khitis juchani, jan juchani. Khititix juchani, maynixa jan juchani, ukhamäkiti. Ukham walja, taqini jaqiwa juchanchasiraki. Jumasti juchanchasi. Jumax ukat infiernor mantañamaxa. Jumas taqiniw infiernor mantañasaxa. Ukhamaxaya. Taqiniwa juchanchasi. Infiernor mantani. Taqini infiernor mantani. Taqiniwa juchanchastan. Kunjamatsa jupax juchap jariqasi. Uka qhillampi, uka umampi, ukham warxati, ukat qull. Nayax juchanch, kunatsa nax jan sum q'umachasirist juchaxa. Janiw nax juchanchaskt ukata, nayax juchanchasta. Ukasti uka qhillampi, uka q'al nax janiw munkt katuqañ. Jumanakax juchanchasipta. Kunjamsa jumanakax yatipxasma juchanïpxiti, janich juchanïpxi, kunjamsa yatipxasma. Yaqhipanaka, uka, yaqhipanaka qhillamp warxatata, yaqhipanaka janiw munkarakiti. Uka wakasti, Tatitun Jesucriston sumaraparakiwa. Jiwasa janirnasti ukhaw Tatit Jesucristox juti. Uka juchanakas aka mundur q'umachiri jut jupax juchanakata. Jesucristosti kunjamsa jariqaway juchanakasa. Uka wakasti nakhantayatäxi ukhaxa. Uka cedro maderampi, hisopompi, uka tela wilampi. Uka taqpach, uka taqpach juchanakawa, ukar, ukpi jariqawayxarakixa. Jesucristosti pachparakiwa. Jesucristo taqi juchanak q'ipxaruwaraki. Thaqtañäniwa. Isaías qillqata thaqtapxama. 56ri ullarañäni. Taqi jiwasanakaxa uwijanakar uñtatawa saranuktan, ch'anqaraktan, sapa maynisa pachpa thakhina sarasa. Ukampis Tatituxa juparuxa apxaruyiwa jiwasan ñanqha luratanakasa. Jiwasanakasti, taqi jiwasanakax uwijanakjamawa uñtata saranuktan. Jiwasanakasti juchararawa nastana uka Adán tuqi. Uka Tatituxa apxaruyiwa juparu juchanakasa. Tatitux juparuwa apxaruyi jiwasan ñanqha luratanakasa. Khitis ukaxa Jesucristowa. Amén. Uka Isaías qillqata 53. Tatituxa juparuwa apxaruyi sixaya. Khitisa, Tatituxaya. Amén. Khitirus q'ipxaruyi juchanakasa? Jesucristoruwa. Jiwasan juchanakasasti. Jiwasankaskitanku q'ipxaruxiti, q'ipxaruxixaya. Uka q'ipxaruxiwa Jesucristoru jupan responsabilidadpaxa. Mamay firmantasmaniw, Jesusan responsabilidadapawa. Jesucristosti jiwasanakaru q'umachawayistuwa juchanakasata chiqpacha. Jumanakaw uk entiendipxasmati, jiwasanakax wal juchanchastana, jiwasanakax walja juchanakasanipi jiwasax jariqasksnati jiwaspachpata. Jesucristoruwa q'ipxaruyi. Juchanakasa. Jesusaw jiwasanakat responsablexarakixa. Taqpach juchanakas khitis responsable Jesusarakiwa. San Juan qillqatata 1, 29 uk ullarañäni. Qhipurusti Juanaxa Jesusaruwa uñjäna, jupar jak'achasinkiri, ukatsti sänwa: Uñtapxam, akawa Diosan Corderopaxa, aka pachan juchap q'umachirixa. Kuns apaqstu, kuns apaqstu, juchanakasa apaqstu. Amén. Juchanak q'umachistu sixaya. Jiwasanakasti aka mundona astan ukat jiwaraktan aka mundonrak jiwasax taqi kun lurtana. Jiwasanakax juchanchastan aka mundon jiwasaxa juchanchasiraktan. Kunti mä yaqharur juchanchiskat, jurpur juchanchiskat, aka mundonkarak. Jesucristoxa aka juchanak aka mundot apaqi, q'umachi. Ukatwa taqpach juchanakas Jesusaru apxaruyi. Ukawa akhama taqpach juchanak jupax apxaru, q'ipxaru, taqpach juchanak jupax nakhantayata uñjasiwayi. Ukat Jesucristo taqpach juchanak mundonak ukat jupax jiwawayaraki aka juchanak layku. Uka cruza tuqisti sarakiwa lurataxiwa. Tukuyatawa. Janiwa jiwasanakar mä juchas purkiraskiti. Jiwasanakasti q'umachawayistu wiñayataki juchanakasata. Kunas anchhitax problemaxa. Uka sinsan umamp wartaña kunjamasa. Thaqtaña. Hebreos qillqat thaqtapxama. Hebreos qillqata. Hebreos qillqata 1. 3-nkam sisa, jupawa Diosana jach'a k'ajkir qhanapaxa, juparakiwa kunakitixa Diosan uku uñstaway, juparakiwa ch'aman arupanixa taqi kunsa katjasi juchanakapasat q'umachasinxa alaxpachanxa Diosan tronopana kupïxaparuwa qunt'asi. Tatitun pachpawa jupaxa. Tatitun arupa, Tatitun arupa. Tatitun nayraqata qalltansti aka alaxpach, akapach Tatitux luri. Ukat akarusti nayraqat pay kutiw misturaki. Qalltawi. Uka Génesis Tatituxa lurawayiwa. Alaxpach akapach kawkhans wachtat mayax mistuxa. San Juana mayan nayraqat Tatituwa utjana. Tatitumpiskan akaruxa. Tatituwa aruxa pachp Tatiturakiwa. Pachpa, Tatit pachpa. Pachpa, jupa pachpa, Tatitun arupawa. Uka Tatitun ch'amapampi aka mundo uk lurawaraki. Ukatsti kunatixa taqpach suma uka arunakar ch'amancharaki. Tatitun arupasti ch'amaniwa, ukawa. Kunamps luri. Ukatsti taqpach juchasanak q'umachar ukham qillqataxaya. Kuna tuqisa jiwasanakan juchas qhanañchi. Tatitun arup tuqix q'umachistu. Juchanakasa q'umacharakistu. Taqiniwa jiwasanakaxa juchanchasa. Kunjams jiwasanakar q'umachistu juchanakasata. Kunatixa uka qhillamp umamp warxatki ukhama. Uka qhillampi umampixa Tatitun ukham q'umachki ukham aru kipkaraki. Naji awisañäni jichhür juchanchasta, qharür juchanchasiraki. Jiwañkamana juchanchasix. Aka juchasti. Kunstixa cruzan jiwaway q'ala q'umäxarakipï. Amén. Q'umachatäxarakiwa. Nayraqatasti, uka jucha juti, nayraqat jut ukat aka juchanchas janiw ukhamäkiti. Jiwasanakasti, jani juchanchastan uka chawastat q'umachasi. Kuns luri nayraqata. Uka tiempot jupax calculaskasa. Jiwasanakax jani irnaskan uka 2000 mar qhipa jupasti q'umachawayarakiwa taqpach juchanaka. Uka raturakiwa q'ala q'umachataxi taqpach jucha aka mundona. Ukat jiwasa qhipatpina siskaraktan, ukat juchanchasiskaraktanxa. Jiwasanaka juchanchastan, ukat infiernomantan jani ukhamäkiti. Juchanchasan uka juchanita. Jumasti uka sin qhillanak jumax janis katuqkasma ukhamarakipï. Ukatwa, nax jichhür juchanchastwa. Kunastix Jesucristox jiwaway ukhawa q'umachatäxaraki uka juchax. Kuntix qharür juchanchasita ukaxa, uka cruzan tuqin q'umachatawaxaraki. Mä q'uchu utjaraki. Jiwasan juchanakas Tatitun wilapakiwa. Amén. Pachpa juchanakas Tatitun wilap tuqirakiwa, uka cruzan q'umachataxarak juchanakasax, wiñayataki. Ukat Jesucristo, Tatit Jesucristo uka qhilljamaxa, iyawsax, iyawsasas, inas jan iyawsasa, ukasti, kunjams juma, ukat jumax q'umachatayatax, iyawsätat janich iyawsät uka tuqi, juchamanakata. Suma jakaña, ni suma luraña, janiwa ukhamäkiti. Jiwasanakax wali, kunayman suma jakañatak inas chach jiwasax lurañ munta. Tatitux yatxiwa jiwasanakata. Aka 2000 maraki, jupax jutaway jichhaxay aka munduru, Jesucristox. Uka q'umachawayxiwa taqpach juchanakasataki. Jumasti, iyawsañamakiw ukaru, kunstix iyawsäta ukat jumaxa justuyätawa. Jumasti iyawsakim Tatit Jesucristo wilapampi jariqatät juchanakaxat sas. Jumanakax ukat justuxapxayätawa. Amén. Nanakasti uka sin qhilla uka wartañakiw. Jesucristos Tatitun ch'amapampi, arupampiwa taqikuna lurawaraki, ukata jiwasar q'umachawaraksta. Wilapampi q'umachatätanwa. Janipï jiwasax yatkayätanti uka arunakxa. Janiw juchanakasax q'ala jariqani jiwasanakax yatkarakiyätanti, nayraqatatpacha juchanakasasti q'umachatäski uka. Aka Tatitun arupasti, juchanakas q'al q'umachaway ukapï Tatitun ch'amapa arupax. Mistxas juchatsti, Tatitun alaxpach markapar mantkasa. Uka tuqirakiwa, iyawsañ tuqi, aka Tatitun Uka sacrificiopat jiwasanakax q'umarakïtana. Uka Números qillqatan. Ukpï yatichaskarakstu aka Números qillqatan. Ukakamawa jiwasanakax qhanañchuraki. Turmayañäni. Tatitu, yuspagarapxsmawa. Jumaw lurapxista, jan kun lurañataki nanakaru, taqi kun juma lurawayxt Tatitu, alaxpachar mantañataki, janiw nanakax kuns lurapkti alaxpach markar mantañataki, alaxpachar mantañataki, Tatitun markapar mantañataki, nanakax janiw kuns lurapkti, jan kusti juchañchasipxaktwa, uk yatiskasasti aka 2000 mara, ukhawa q'umachawayxapxarakista Tatitu. Nanakax iyawsaskasa, aka arumanakar, uka qhillanak wartasa taqpachanirakiwa jupanakaxa q'umachatäpxan Tatitu. Nanakax taqiniw iyawsapxsma aka Jesucristo jiwawayi cruza tuqin ukaru iyawsapxarak Tatitu. Ukat yuspagarapxsma aka tiempota Tatitu Jesucriston sutim jumaru yuspagarapxsma. Amén. Yuspagarapxsmawa ukhakam. Gloria a Dios.